Kasureku 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulusan mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina,
siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ning kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ning kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ning kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ning power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sain napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente nin huli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinakban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. Asin ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, asin pagmantenir kan sa tong mga pasilidad asin linya, 8% sana. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ning power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo ning kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente
asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot nin kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimang kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Kasama tamang oras, sigwa na kita nin 39 minutos, makalihis ang alas 9. Masunod na ang Kasureco 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Dinadara sa Indo kan Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX-AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maaantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga parantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureco 2 sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan manayamento sa paagi ni GM Melit Candia. Mga kasama, sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay, di titigilan. Mga kasama, maray na pagkaaga sa Indogabos. Pag-iigting Ngayon po aldaw na Friday, Biyernes, pizza 20
Tres. Kan bulan kan Honyo taon 2023. Ini po ang sarong edisyon kan programang Ansatwi ang Kooperatiba sa radyo. Mantabayanan sarong oras na presentasyon kan Block Time program kan Kaso Recordos. Lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez asin ang satuyang mga OGT. Ganda ng pagkakaisa. Sa Partido State University. Mga kasama, ako po si Radyoman Manny Basa. Ma-assist po sa Kaso Recordos and syempre niyaon ang host ang Public Information Officer kan Kaso Recordos yaon dyan si kasamang Renner Pupa Bukay. Good morning Kaso Records. Yan, good morning Radyoman Manny asin sa kabus po na member consumer owners kan Kasoreco 2 na regular na nag-aantabay sa satuyang programa kada aldaw na Biyernes. Ano po, yan, mag-iribanan kita sa lauging sarong oras mapag-urulayan po ang kalakawan kan satuyang kooperatiba sa laog po ning sarong simana. Yan, inot na inot ang pagpapasalamat tabi Radyoman Manny sa kabus na mga member consumer owners. Kang nakaagi pong Sabado, June 17, 2023, ito pong nangyaring special hybrid General Assembly na kung saan po si total na nag-register o nagparehistro sa satuyang special hybrid General Assembly nag-aabot po ng 10,922. Na kung saan po inabot po itong target na kung saan 5% po kang total na konsumidores ng kuryente kang Kasoreco 2, yun po yan si required po kang National Electrification Administration. Kaya nagpapasalamat po kami sa ngaran po kang Board and Management kang Kasoreco 2 sa gabos pong nagpartisipar si mga nagdalan via live streaming. Naka-live po ito sa Kasoreco 2 Facebook page, ang sa tong Kooperatiba Facebook page, IMG Facebook page, and sa YouTube channel po ninda, nadadalan man po ito. Yan, dakol po na pag-urulayan, siyempre si mga mayor na agenda, si Agendang Tulo po na approve po ito, na kung saan sa tabang po yan kan sa tuwi ang mga member consumer owners kang Kasoreco 2. Yan, tabi Radyoman Manny, 10,922 si total pong nagparehistro sa paagi po kang on-site and online registration. Yan. And congratulations man sa Board and Management kang Kasoreco 2 po, sa pamamayawan sa tuyang Board President, Director Gay Pabines, and syempre sa tuyang General Manager, si Mamelat Candia, and ang sa iyang OIC kang nakaagi pong Saturday, si Mama Minsa Favorito. And syempre sa Mancom, dahil ko na saro-saro ng mga department, nagpapasalamat kami. And syempre sa in charge, ang Institutional Services Department, yan, ISD, MSD, Member Services Division. Yan, nagpuruyat sinda, nag-asikaso, si preparasyon po kaining Special General Assembly. Yan, nagpapasalamat kami sa gabos mong mga staff. Yan, syempre sa IMJ na katuwang po ni Kasoreco 2 sa paagi po kang live streaming. Yan, para madalan kang sa tuyang mga member consumer owner si nangyari pong programa hindi sa tuyang venue na yaon po hindi sa main office kang Kasoreco 2. Yan, sa gabos na empleyado man, yan, salamat sa participation man, sa pagpa-participate. At sa gabos pong nagtarabang, salamat po. Yan. And congratulations duman sa mga nanggana. Wow. Malingawan ta. Oratsan, baka ma-announce. Dakul. Dakul ito siguro nasa 100 months. Sige. Babasa. Pero si iba nag-claim naman, kaya ilang tigpapa-account ko lang si kinaulay ko naman si in charge, si Audit, na maitaw sa Satuya, si mga day pa po nagki-claim. Nagkakapira pa pong mga member consumer owners ang day pa po nag-claim. Lalong-lalo na importante ho na maray ang bagas, sabi Radyoman Manny. Maski para pa paano makakatabang na yan sa Satuya na maray. And siguro abangan po nindo yan kung sakali man, kasi iba po kaya mayong cellphone number.
mayo po ning cellphone number si iba tabi radyo man manin duman sa pag-register ninda. Data maapodan. Pero sa iba po na-endorso ta naman sa main office, sa main area offices kang Kasureco 2. Igo kita dyan sa Tinambak. Tinambak si Roma sub office ta, sa Calabanga, Kanaman, igwa po kita. And sa Pili, and sa Milaor. Kung sasabihin, kung taga Milaor po kamong nanggana ko po kamo sa raffle, nadangong po nindo si pangaran nindo inapod kang nakaagi pong Sabado. Kung taga Milaor ka mo or taga Minalabak, pwede ka mo magpasiring sa opisina diyan sa Milaor. Barangay Santo Domingo. Yan, Santo Domingo Milaor. Pwede po ka mo mag-claim duman. Kung kamo po sinanggana, kung nahiling po nindo, nadadawog nindo na nabunot po kamo, no? Maswerte ka mo nanggana kay itong sa tuyang parapol. Kung taga Pili man, may opisina mo po kami sa barangay na yan, Pili. Yan, kung para din baka kaya magpasiring pa kamo igdi sa moyang opisina. Yan, igdi sa main office, Barangay de Rosario, Naga City. Kung taga Naga man, syempre, igdi sa main office ta, nayaon po igdi sa Barangay de Rosario, kang Naga City. Yan, congratulations liwat sa gabos pong nanggana kang sa tuyang parapol. Dikit na pa konsuelo, pero makakatabang na po sa tuyang pangaral daw. Na konsumo, kaya pag buhay-buhay tabi radyoan man tirang kilo mong baga to. Siguro kung nagkakapiraman lang kamo sa laog ning harong, kung 2 o 3 ka mo o 4, ang pirang kilong bagas, ang 10 o ang 5 kilo, pirang simana naman nindo yan ang kukonsumo. Yan. Tabi radyo man mani, congratulations liwat sa gabos na nanggana. Congratulations. Noorin si formal giraray na agma. Tabi itong Opo, masunod. ang regular ta talagang annual general membership assembly, tigigibo po yan every first Saturday kang bulan na Disyembre. Kaya sa December, ngunyan na taon 2023, automatic pong magkakaigwa kita ng annual general membership assembly. Yan. Diyan na lang kita mabawi. Sabi radyo man mani. Si mga dahil na bunot, dahil isinwerte king nakaaging Saturday sa special general assembly na ginibo ni Kasureco 2. O yan, sa December po, first Saturday kang December, yan, magkakaigwa kita ng annual general membership assembly. Yan, bawi na lang. Darada ko lang pong papremyo ang ay papanood yan or ipakonsuelo ni Kasureco. Tabang naman po yan sa tuyang mga member consumer owners. Okay. Okay. May kitang guest ganyan, ano? Asa mo yan po, mayo kita. Sige. Pero sisikapon ta sa masunod dahil may importante kayong kalakawan. Dapat kaibanan tatabi mo yan na radyo man mani ang mga officers from Pilis of Office. Ano po? Kailang may mga importante kalakawan sinda. Siguro sa masurunod na programa may imbitaran ta giraray ang mga opisyalis kang Pili. Ano po? Sa pamamayo yan kang South Area Manager, si Sir Manny Rojo. Yan. Siguro baka sa masurunod na Biyernes. Ayan, may imbitaran ta giraray sinda. Sa ngunyan po, nagpapadagos po itong sa tuyang pagsagibo po ning pagbasa ng mga metro na kung saan po nagpuon yan kang nakaaging June 19, 2023. Matapos po yan ngunyan nakatapusan kang June. Yan, nakareceive na po kita. Kasi mga nakareceive na po ng bill, pwede na kitang magbayad sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. And si mga day pa man nakaka-receive, kaya yan, magalat-halat pa kita tapirang aldaw pa po ang schedule kan sa tuyang reading period ang unya na bulan na June 2023. Alatanta po at chan si paliwanag at saro po yan sa tutukarunta itong mananungod po duman sa tuyang power rates ngunya na bulan na June. Dakulon kayong nare-receive kita ng mga complaints at naglangkaw po da yan. Chan itutukar tayan kung ano po si kausa, kung tanod po nagtaas kita ng perang centavos ang ngunya na bulan na June as compare po kang bulan na Mayo 2023. Yan. Kansubanggi po palan, nagkakapirang harong po ang mayong kuryente dyan sa First Street kang Doña Clara Subdivision, Barangay Concepcion, Pequeña.
Nagkaigwa po daning kasulo, kasubanggi, subagong magiaga, nawara ning kuryente 1 AM, 1:25 AM, na kung saan po may residensyang nasulo, kaya nagkaigwa po kita ning isolation kang linya, ining secondary line po dan sa may first street kang Doña Clara subdivision. Sa ngunyan po, may natatada na lang ning nagkakapirang harong. Siguro dahil na po yan aabuton mga apat na harong ang naka-isolate po ngunyan. Pero anytime pong mag-request po ang barangay o itong may sadiri mismo kang harong, magkakaigo kita ng actual inspection para at least may gibuhan taning paagi na maibalik po ang sendang supply kang kuryente. Sa ngunyan po kaya nagpapadago siguro itong clearing operation ng Bureau of Fire Protection. After po kayan, ma-proceed naman po si Casureco 2 para hilingon po si connection kang linya kang kuryente kung di man po naapektaran. Kaya magalat-alat lang po iyo po yan si kausa kang pagwara kang kuryente kasubagong magiaga dyan sa Concepcion Pequeña. Accomplishment ngunya na si Mana, nagkaigwa po kita ning relocation and reclustering kang dosing metro yaon po dyan sa corner kang Atole and San Francisco Street sa Kararayan, Naga City. Nagpapadagos man po giraray sa tuyang rehabilitation, sa relocation kang mga metro, na kung saan saro man po ini sa mga concern kang sa tuyang mga member consumer owner sa Casureco 2. Lalong-lalo na po itong nagkakaigwa po ning problema itong sa indang cluster box. Si iba nagtagilid na, may route na po sa indang metro. Kaya saro po yan sa pig-action nanta. Naka-priority po yan kang engineering department and sa mga area offices, saro man po yan sa indang kampanya, ining pagpapakarahi po kaya ining mga naka-cluster na mga metro and nagkakaigwa na kita ning rehabilitation kang sa tuyang linya para at least maiwasan po itong nagkakaigwa ning mga kasulo ninhuli po sa kuryente. And may ibitaran man itong may mga intensyon na magkaigwa po ning o kaya makaisip na maghabon ning kuryente. Tabi Radyo Manmani. Saro yan sa pinakamayor na mga programa kan sa tuyang kooperatiba. And nagkaigwa man po kita ning corrective and preventive maintenance dyan sa Banwaan po kang pili itong sa tuyang 20 MVA power substation. Sinabayan ta po si schedule kang NGCP kang nakaagi pong June 17, 2023 na kung saan po 6 AM to 6 PM si schedule po kang NGCP na sinabayan po ning patrabaho ni Casureco 2. Si regular na maintenance, nakakalendar po yan na schedule kang sa tuyang kooperatiba para at least mamantinet na po itong maray na kondisyon kan sa tuyang mga power substation. Nagkaigwaman po ning actual audit ang PEMC ining Philippine Electricity Market Corporation. Nating conducer po yan dyan sa satuyang 40 MVA power transformer, hindi power substation na yaon po hindi sa may Concepcion, Villa Concepcion power substation. Si metering po yan kang NGCP, hiling si accuracy. Kabali po yan sa tigmo-monitor kaining PEMC. Nangyari po yan kang mga nakaaging aldaw ko na si Manang ini. And nagkaigwaman po ning pole metering and rehabilitation din sa Barangay San Felipe, din sa may Minalabak, yan San Felipe, Santiago. Yan medyo nagribong kita kainita. Ini pala San Felipe, Santiago. Din sa Banwaan kang Minalabak, saro lang pala ining barangay. Kala ko duwang barangay ni. Kang nakaagi man yan aldaw, And nagkaigwa po ning anti-filterage clearing operation din sa may BMC Road, Concepcion Pequeña, Naga City. And nagkaigwa po kita ning pag-rebay and pag-upgrade kang primary line din sa Barangay Calooco, Tinambak. Nagkakapirang poste po yan and nagkakapirang
linya kang kuryente ang satuyang tig-upgrade and tig-rebayan. Sinabayan ta na po yan ng paglaag po ng mga fuse cutouts na po, mga sectionalizer. At least kung sakali man na magkaigwa ng problema ang linya, automatic po nagkakaigwa ng pagwara kang kuryente o nagkakaigwa ng automatic trip off itong mga sectionalizer na tiglalaag ta po dyan sa may barangay Kaluko, kan Tinambak. Yan. Kabali na po dyan sa tinigtig trabaho ta itong relocation kang mga metro dyan sa may Zone 5 Barangay San Felipe, Naga City. Ano po? Yan, iyan tabi radyon mani si nagkakapirang accomplishment ta. Medyo dakul po kaya kung saro-saroon tagabus. Si Bilog na trabaho po kan sa tuyang kooperatiba kang nakaaging mga aldaw. Ano? Kunya na si Manang ini. Kasuod ma po palan, igo ko kitang schedule ano diyan sa Minalabak ano po June 22, 2023 kailang pinag-oktaba po ini, tigre schedule po ini sa maabot na June 27, 2023 aldaw ng Martes. Ano po? Sinaka-schedule na June 22, 2023 kasuod ma ko ta ini. Tigre schedule po yan kang Milaor Minalabak Sub Office sa maabot na pong June 27, 2023. Martes po yan. Pareho manggirara yung oras, 9 a.m. to 6 p.m. Ang apektado po kayan ining barangay Timbang and portion po kang Sitio, Balugo, Minalabak, Camarines Sur. Ang rason po kayan, pagsagibo po ng paglinig kang linya, syempre sabayan ta naman yan ng mga maintenance, preventive and corrective maintenance sa tuyang distribution system dyan sa barangay Timbang hanggang pong Sitio, Balugo, Minalabak. Yan. And ganyan pong aldaw, igo po kitang naka-schedule ng power interruption dyan sa upper barangay, ano, kang Naga City. Nagpuon po ang trabaho alas 9 nin aga, matapos po yan ng alas 6 ng banggi. Ang rason po kaini, power line corridor clearing, ano po, kung matatandaan ta, ini pong paglinig ang mga linya, mandato po ini, may batas na po kaini. Ining Republic Act 11361, ano po, na sangunan po, tigpupunan ta na si mga implementation po kayan, itong malinigan, itong linya kang distribution lines kang Casureco 2. Ano po? Ang apektado, Langon, Kararayan, San Isidro, portion kang Pacol, Carolina, Panikwason, and Karangkang Magaraw. Iyo po yan ang nawara ng kuryente po na alas 9 din aga hanggang alas 6 din banggi. Ngunyan pong aldaw na Biyernes, June 23, 2023. Yan tabi radyo man mani si naka-schedule ta si mga naghahapot next week kung may schedule pa dahil si Casureco 2 siguro magalat-halat lang po kita nakadepende po kita sa magiging output mo na patrabaho ngunyan kung sa masunod na semana babalikan ta po itong data natapos hindi sa upper barangay or malipat na po kita ng ibang banwaan. Pwedeng maglipat kita ng 27 so bago si reschedule kang Milaor Minalabak gigibunan 27 pero hindi sa Naga City mangyayari po hindi once na matapos na po ining sa may upper barangay kang Naga City magpapadagos po kita hanggang Panikwason ano? Dahil ining concentration kan sa tuyang trabaho mo niya yung kita hindi sa may barangay San Isidro maagi po yan hindi sa may Haciendas Dinaga and pwedeng saro pa sa priority ta ining San Isidro going to Carolina hanggang po makaabot kita duman sa Panikwason. Kaya yan si sa tuyang schedule ng power interruption ngunyan na aldaw na Biyernes. Yan mananugod man po duman sa naipaluwas tang taripa sa kuryente effective na power rates ngunyan pong June 2023. Ang Casureco 2 po sa ngunyan nagkaigo po kita ning paglangkaw ning nagkakapirang centavos sa residential consumer po kang Casureco 2 igo po kita ning 12 pesos 1056 centavos per kilowatt hour
Kumpara po kang nakaaging May 2023 sa residential, naigwa lang po ning 11 pesos, 0.2937 centavos per kilowatt hour. Gusto sabihin po, naglangkaw po kita ning nasa 80 centavos po si piglangkaw ta. Sa residential po yan. Sa low voltage man, ngunya na bulan na June, iba po kita ning 11 pesos, 0.2303 centavos per kilowatt hour. Kang nakaaging May 2023, igo po kita ning 10 pesos, 0.4177 centavos per kilowatt hour. Naglangkaw mo po kita ning nasa 80 centavos po ngunyan na bulan na June 2023. Sa high voltage, 10 pesos, 0.4046 centavos per kilowatt hour. Kang nakaagi pong May 2023, igwalang po kita ning 9 pesos, 0.6608 centavos per kilowatt hour. Poco mas o menos 70 centavos po si satuyang tiglangkaw sa high voltage. Yan. Ang rason po kang paglangkaw kang satuyang taripa sa kuryente ngunya na bulan na June 2023, nagpapadagos man po giraray itong satuyang pagsunod sa naipaluwas kang Energy Regulatory Commission pag-albot po duman sa NPCT o yung rate. Mayo pong nang bago po duman. Ang naglangkaw po unyan si nabakaltang kuryente, sinakonsumo ta ng kuryente igdi sa wholesale electricity spot market, ining inaabot tang WESM. Ano po, ninhuli po sa halangkaw na demand, kang sa tuyang kitang mga member consumer owners, halangkaw man po si nakonsumo tang kuryente and nakuata pong o nabakaltang kuryente igdi sa WESM. Saro po yan sa satuyang sa dahilan kung taano po ta naglangkaw ang satuyang taripa sa kuryente kung yan na bulan na June. And nagkaigwa pa po kita ning pagtatapos kay itong inaabot ang over and under recovery. Ano po? Gusto sabihon, itong mga napasobra, ano po, kang nakaaging napasobra or nagkulang, kang mga nakaaging mga taon, na-desisyon na po ito kang Energy Regulatory Commission. Ano po, si last po na na-desisyonan na over and under recovery kang ERC, nating file po yan ni Kasurekot, si application ta, 2016. Ano po, na may desisyon na po ang ERC, ano, pag sinabing over and under recovery, kung nagkulang si nakolekta ni Kasurekot 2, makolekta giraray kita, sisingilon tayo sa satuyang mga member consumer owners. Pero kung nagsobra, i-refund ta. Ano po? Yan. Gusto sabihon, kung 2016, si last na nadesisyonan po kang Energy Regulatory Commission sa tuyang kooperatiba sa Kasureco 2, may tigahalat pa po kitang application ni Kasureco 2 na madesisyonan ngunyan pong taon na ini. Sana madesisyonan na po yan. May nai-submit na kita, nai-submitter na kita ng over and under recovery na application 2017, 18, and 19. Ano po? Iyo po yan si pigahalatang madesisyonan kang komisyon ining ERC. 2020, 2021, and 2022, saro pa po yan sa na-file ta naman sa Energy Regulatory Commission na nagahalat naman kita ng desisyon kang ERC. Ano po? Sabi ta nga ni, ang over and under recovery, kung may napasobra, ibabalik ta sa tuyang mga member consumer owners. Kung nagkulang po si taripang naipasa ta sa tuyang mga member consumer owners, makolekta po kita. Yan. Pero yan po kayang desisyon na yan, detalyado po yan. Ang kumpirang tao, kumpirang bulan, kaya po mag-refund, kumpira si amount, kung ano po si mga kaipuhan i-refund. Ano? Example, ano? Kung nagkulang si nakolektata pag-abot duman sa senior citizen discount, normal po, kaipuhan tayo yan, i-recover po, giraray sa tuyang mga member consumer owners. Nagkakapira po kaya yan na parte kan sa tuyang power bill,
na kung sain kaipuhan kang o kaipuhan reviewhon, evaluate kang ERC, indesisyonan kung nagkulang o napat. Yan. Okay na. Yun. Biglang nawala. Nawala ang audio. Sige. Go Okay. ahead. Iyo po yan, Tabi Radyoman Mani, si satuyang paliwanag duman sa satuyang paglangkaw kan satuyang taripa sa kuryente, and itong napapabareta baga na mga application po ng mga electric cooperative pag-abot po duman sa over and under recovery. Yan. Kang nakaagi man po pala na ay ngunyan pala na si Mana nagkaigwa na po ning testing and commissioning, baka malingawan ta na igwa po kitang tigahalat igdi sa may banwaan kang Kalabanga ining Kalabanga Bombon sub office ta na halos patapos na nga ni tapos na ni si construction kang satuyang upgrading na ginibo duman sa satuyang power transformer from 10 MVA to 20 MVA power transformer. Nayaon na po yan dyan sa barangay Kipayo. Yan, Kipayo, Kalabanga. Yaon po dyan, yan, barangay Kipayo, Kalabanga, na kung saan po nagkaigwa na po ning pag-testing and commissioning ng bagong 20 MVA power transformer ta dyan. Gusto sabihon, madali na siyang matapos. Nagkakapirang testing na lang ang kaipuhan gibuhon kang NGCP para at least mahiling taman itong kumbaga itong kagayunan kang sa tuyang naku ang transformer, si mga connection niya, si mga accessories niya, kaipuhan po ginarin mag-agi sa mga testing and kaipuhan mapasaran gabos. Po? Para sa masunod na mga aldaw o sunod na bulan, magkaigwa na po kita ning energization, inentigahalat kan sa tuyang mga member consumer owners, yaon po din sa barangay Kalabanga, Bumbon, Magaraw, hanggang po iding kanakman. Aram taman po baga, si ening existing tang 10 MVA ay talagang nagkukulang-kulang na yan, Tabi Radyoman Mani. Kung sabihon na abot na itong sa iyang limit, halangkaw na ang demand, dapat halangkaw na ang demand kan sa tuyang mga member consumer owners pag-abot po sa kuryente, kaya kaipuhan po yan gibuhan na ning solusyon. Iyon na po inyong permanenting solusyon ta, naglaag na kita ning bagong power transformer na masalangkaw na po duman sa dating 10 MVA ta. Yan, halat-halat lang kita, baka ngunya na bulan na July, magkaigwa na po kita ning ceremonial energization kay ning new 20 MVA ta. Dyan sa Banwaan kang Tinamba. Tapos nagpapadagos man po palan itong sa tuyang kampanya pag-abot po duman sa mga naghahabon ng kuryente. Dakol na po kitang na-apprehend, napatawan ng penalidad, nagkaigwa po ng kumbaga napatawan ta ng computation itong sa iyang nakonsumo na kuryente and nakolekta na ni Kasureco 2. Kaya nagpapadagos itong kampanya ta pag-abot duman sa satuyang pagpapababa kan sa tuyang systems loss, Tabi Radyoman Mani. Dahil base po duman sa satuyang mga sumbong na naipapaabot sa satuya, ay talagang nagdadakol ang mga naghahabon ng kuryente. Nagbabiolate po hindi sa Republic Act 7832. Yan, Tabi Radyoman Mani ang satuyang report niya na aldaw na ini. Kabali na po si satuyang kampanya kan satuyang kooperatiba. Pag-abot po hindi sa illegal correction. Okay. Igodig comment ano po ang nangyari, binawi kan Kasureco. Dahil kayo maintindihan Kasureco siguro si pagbago kan pagbago kan schedule kan brownout, maray na yan at least kinakamada. Good evening Kasureco. Ano ang nangyari, binawi na kan Kasureco, sobra na ang langkaw. Pambira. Baka ang gusto niyang sabihon, binawi
Si pagbaba kang nakaaging bulan na Mayo. Iyo, Binawi mo niya na naglangkaw June, ning kadikit. naglangkaw ning Explain ta kadikit. daw tabi kasamang Riner ang sistema Oo. niyan, ang puntong yan. Opo, pag-abot po, naipaliwanag naman kasubao kung ano si dahilan. Ano po, mayo pong binawi. Kung hilingon mo po talaga, ang kausa po kaini itong paglangkaw kang presyo kang binakalta sa WSM, ang kantidad kang kuryente. Ano? Si generation manggiraray sinaglangkaw. Pero itong sinasabing binawi sabi ko nga ni Kasubago, nagpapadagos manggiraray itong pagsunod ni Kasureco 2 base po duman sa desisyon kang Energy Regulatory Commission na magsunod po kita duman sa NPCTU rate. Ano po, mayo po nagbago duman. Duman sa 19 megawatts na tigsusupply po kang AES Masinloc sa satuyang kooperatiba. Ang presyo, si Bakalta po duman, kang kuryente, na 4 pesos and 36 centavos, nagpapadagos man po giraray. Ano po, mayo po nagbago dyan. Tayo po yan si naging desisyon kang ERC na tig-adaptar man po ni Kasureco 2 na iyo po yan si pigpapasunod tangon yan. Kaya lang, sabi ta nga ni, bako lang pong sarong power supplier ang nag-supply sa Kasureco 2. Sa ngunyan po, igwa po kita ning AES na 19 megawatts na ang taripa kayan itong 4 pesos and 36 centavos. Igwa man po kita ning 10 megawatts pa sa San Miguel, nag-supply man po giraray yan sa Satuya. And igwa po kita ning another 10 megawatts sa Pisam, na yan po si bagutang power supplier nun yan. And igwa po kitang inaapod na po ining wholesale electricity spot market or WESM. Ano po? Gusto sabihon, dawa po si 19 megawatts ni AES ang tiggagamit o ang tigsusunod ta itong NPCTU rate na 4 pesos and 36 centavos. Kung ini pong ibang power supplier o nag-supply ng kuryente o tigbabakalanta ng kuryente naglangkaw, apektado man po giraray tabi radyo man ang satuyang generation cost. Ano po, ngayon na bulan na June. Yun po bagay ni si Papangadjita dahil sa history po kaya ng mga electric cooperative, poon bulan na June, July, August hanggang September, yaon po dyan mamatian ta itong paglangkaw po kang presyo kang binabakaltang kuryente egdi sa WSM. Ano po, dahil sa WSM po baga, iba pong inaapod dyan na law of supply and demand. Ano po, pag langkaw ang demand, dikit si kuryente, kulang si sa endang supply, dakulo na nagbabakal, langkaw si demand, may epekto po yan sa presyo ng kuryente. Kaya iyo po yan, sana nga ni ngunyan lang niyan June nagkaigwa ng paglangkaw sa masurunod sa royan sa pigpapangadji tatabi radyo man mani na mamantinir kung arog lang kay ni ang presyo ng kuryente dahil lang magparalangkaw pa. Ano po? Dahil yun si mga projection sana dahil magbago manggiraray o kaya kung maglangkaw man bako itong araw kay itong mga nakaaging mga bulan talagang biglaan o halangkaw si naging epekto sa satuyan. Okay. Ayo, thank you duman sa nag-comment si Ruben Blasco. Ikaw maligdi, si Joseph Nalyatan, sabi niya, good morning, Kasureco 2. Kumusta tabi isu ipaparipand? Nadahog ko na si explanation mo sa bago na overcollection kan napigsusugo kan ARC. Ang refund po, itong tigdi-discuss ko po kaso bago, itong over and under recovery, iba po ito duman sa tigahalatang refund. Pa-resolve ito, no? Iyo, ining over and under recovery, talagang ginigibo po ini piripirmikan sa tuyang ko ang mga electric cooperative, mga distribution utilities. Sabi tangani sa mga paliwanag takang mga nakaagi bagang mga interviews sa tuya. Ang Kasureco to po every month nang susumiter sa ERC
kang sa tuyang taripa sa kuryente. Every year nagsusumiter mang ginaray kita kay itong mga naipasa tang power rates bulan-bulan sa tuyang mga member consumer owners. And every 3 years iko kitang application kay itong inaapod na over and under recovery. Ano po? Iyo po yan si tigahalata pang desisyon. And nagkataon tabi Radyoman Manny na ito po bagang issue pag-abot duman sa refund ban ni Kasoreko Tuda, pag-abot po duman sa paglangkaw kang generation na tig-pass on sa tuya kan sa tuya ng mga member consumer owners, iba po ini duman sa over and under recovery. Ano po? Iyan si pigahalata pang desisyon man kang ERC kung sakali man talaga na may problema kung sa hiling ninda base sa evaluation ninda nagkegwa talaga ng problema ang kontrata, normally po mahalat kitang desisyon po ang komisyon kung ano po ang magiging disposition ninda duman sa satuyang reply sa sendang Shokos order na naipadara sa satuyan. Iyo po yan si pigahalata ngunan. Bali saro po nga na yan sa na-concern man kang nakaaging Saturday sa special General Assembly. Po. Mahalat-halat lang po kita kung anong desisyon tabi Radyoman Manny. Ano po? Maski kita bagagabos isisya mahabong refund. Kaya yun man po yan si hinahalat po ni Kasoreko to. And kung anong magiging desisyon kang ERC, basta kompleto, detalyado kung paano si manner kang pag-refund kung sakali man, masunod si Kasoreko to. Okay. Thank you sa nag-participate si Joseph Nalyatan. And igwa madigdi si Annalyn Dayunot. Kundi mayong pangaran ang barangay niya Why po digdi sa barangay mi dakol mga illegal. Mayo baga. Mayo sigurong opera. Dahil po yan piga sa Rabay Opo. Nagpapadagos tabi Radyoman Manny itong anti-filterage task force ta. May grupo kita kayo naglilibot, nagsusurveillance and nagdadakop itong nagbabiolate sa Republic Act 78 dito. Bali nga ni nakaaging sudma, may kalakawan po ang grupo, yan, kaibanan po ang sendong lingkod, may mga nasampulan tabi Radyoman Manny. Kakapira po sinadakop ka sudma. And bako lang yan hindi sa Naga City, maski po si pagtaray itong mga banwaan, nagpapadagos man po giraray sa tuyang pagdadakop duman sa mga naghahabon ng kuryente. May pinalidad po yan. Sige daw, pagirumdum ta, si pinalidad, tangarig maaraman po kung ano ang malanit-lanit na pinalidad. Ayan, ang pinakamagabat igdi itong computation kang itong inaabot na bagang differential billing. Aram ko, may knowledge ka man tabi Radyoman Manny sa apprehensions, pag-apprehend, kaya yung mga yan, nag-illegal connection. Iyo, naimbitaran kami pag one-time, big-time operation. Yan, igwa kitang inaapod na example, may nadakop ng saro, actual tang ko anon si load, sa paagi po kang clamp ammeter, yan. Kung pira po si amperahe duman, saro po yan sa babasaranta, pag-abot po duman sa computation kang differential billing. Para ma-compute itong pinalidad na pwede nindang sapuon o bayadan sa satuyang kooperatiba. Ang minimum kayan is 12 months, maximum is 60 months. Depende po duman sa magiging evaluation kang finance or ining billing section. Kaya daradakula po yan, tabi Radyoman Manny. Times the rate. Halimbawa, may pirang amperahe. Halangkaw nga si amperaheng nakuha sa imo. Tapos ito times po yan sa rate. And syempre, si multiplier ta. Kung pirang months po. Sabi ta nga kasubago, minimum niya is 12 months, maximum niya is 60 months. Kung di ka mo mag-conforme dyan, normal po, itataas ta sa level. Kang sa tuyang legal counsel. And pwede ka mong maplantaran ng kaso. And may imprisonment in tabi Radyoman Manny. Criminal offense. Oo.
ang pinakamaanaig di is may record na kamo sa Kasoreco to. Hindi ka mo mag-comply di normal po, pwedeng i-terminate ang sa indong supply kang kuryente. Habang hindi po ka mo nag-settle kan sa indong babayadan sa satuyang cooperative. Paano kay... paano kung nadamay lang dahil nag-aaram si May Sadiri na nakapangaran tabi kasamang Renier? Nadamay. Gusto nung sabihon, halimbawa, ikatabi radyo man si member consumer. Tapos may pina-star ka sa imong harong. Ano, araw ka yan? Na nag-illegal connection. Araw ka yan, tabi radyo man correct. Halimbawa, yan. araw ka yan. Okay. Kung sisay po si nagagamit, kaya itong kuryente na illegal, normal po siyang mapapatawan. And pwede man mangyari, madamay talaga itong member consumer. Ano po, sinakarehistro. O kaya si member consumer mismo kang Kasoreco doon. Depende po yan sa magiging iagi man yan tabi radyo man sa proseso. May committee man kayo na nag-hearing sa satuyang kooperatiba. And nabanggitan mo naman lang, tabi radyo man ang apprehension team. Saro po kaya sa nanutaran kang ining grupo, ining anti-filterage task force binilog ng Kasoreco 2. Kadakulon pong data man ginagabos, ano po, ngunyan baga haranina ang barangay election. May mga barangay electrician, barangay official po na nagpaparadagdag ning pag-install ning street lights, sabi radyo man. Maski po may mga chapel na nakadirekta na po sa linya kang kuryente kang Kasoreco 2. Pinagbabawal po yan. Nagpapaginomdom kita sa LGU barangay, na kung may mayo pa pong mga linya o supply ng kuryente, ining mga edipisyo pong sa indong barangay, araw kang chapel, o kaya may mga health center ka mo, i-apply po yan ng new connection sa satuyang kooperatiba. Para maka-issue kami ng metro, mahiling ta si actual na konsumo kang yung mga edipisyo yan na tig-construer po nindo sa indong barangay na nakapangaran mismo sa indong barangay. Base po kaya sa paglibot kang apprehension team kang Kasoreco 2, may mga chapel pong nakadirekta sa linya kang kuryente kang Kasoreco 2. Grabe po ang reklamo. Grabe ang reklamong mga member consumer owners. Panagbabayad kita ng bill dahil nahihiling ta itong inaapod na systems loss. Sa satuyang babayadan, halangkaw ngayon systems loss, bako man ngayon kami nang nagkukonsumo ka ini. Dakulon po kita, halangkaw si pigbabangatang mga member consumer owners bulan-bulan sa satuyang bill sa kuryente. Hilingon ta ang satuyang mga pasilidad kang mga barangay. Ano po? Saro po yan sa pigtututukan taonan. Dahil dakulon pong mga nakadirekta sa linya kang kuryente. Na dakula po ang contribution po kay ini pag-abot po duman sa systems loss dahil mayo po ning metro. Dahil nasisingil, dahil nabibilan. And ito pong mga street lights na mga nakarehistro sa Kasoreco 2 and sa barangay, itong inaabotang joint inspection, katuwang po ang mga LGU, ining LGU Naga, mga municipalities na sakop ni Kasoreco 2, tapos si Kasoreco 2 and ang barangay, may mga representative yan. Ang nangyayari tabi radyo man itong mga dating tigbabayadan naka-average po na paggamit kaining mga street lights, ingunan po kung actualon mo pong bibilangon, halos doble na po ang dakol. Triple pa nga ng iba. Dahil ngunyan pong paparaniho na barangay election, dakulon pong nagre-request ng street lights. Ang nangyayari po, nakadirekta sa linya kang kuryente. And dakula po ang contribution kaya pag-abot duman sa systems loss, kaya kung taano ta naglalangkaw po ang satuyang binabayadan sa systems loss. Kaya saro po yan sa pigmo-monitor tangunan and nakikiulay po kami
sa ibang mga barangay officials. Dahil man ginagabos, talagang nagdadakol po ang nakadirekta sa satuyang linya kang kuryente. Iyan na tabi radyo man mani pagiramdam ta sa satuyang mga LGU barangay. And sana kung may street lights kitang nilaag, pag halangkaw na ang maliwanag na, halangkaw na ang saldang, punduhon ta naman. Ang nangyayari tabi radyo man mani 24/7 Kambira. nag-iilaw sa street lights. Nakulon kitang naagihan kasuudma lang base sa paglibot-libot talagang dakol po mga street lights ang alas 10 na ning aga, alas 12 na ni udto pero maliwanag pa ang nakabukas pa si street lights kaya yan nagpapareklamo kita sa systems loads pero dakula man ang contributory factor po kay ning mga street lights na nakabukas pa. Maski po kaudtuhin na ning aga. Oo. Ito mga additional na connection, konsideradong illegal connection na ito, tabi, kasamang rin. Yes po. Kung dahil po nakarehistro sa Casureco 2, base po duman sa ginibong joint inspection, pwede po yan kumpiskaron kung sa tuyang kooperatiba. Kaya nagpapagiramdam kita kung may dinagdag po ang mga barangay official, barangay electrician, na mga street lights, ipa-record po yan sa satuyang kooperatiba. Ano po? Kundi pwedeng patawan po ng sanksyon ang LGU barangay. Sangunan kaya, ma-election kaya, tabi radyo man pag nag-request ng ilaw sa endang tangod kang hara. Igo nga na akong nahiling, ang pagitan lang 10 meters may street lights na maliwanago ng maray ang pambira ba niya ko yan kada 10 meters iguana ng street lights surunudan na ilaw ayan after kang election maya na yan Manang bumbilya. maya ng mobilya si maintenance maya na nagme-maintain during election lang talaga nagrorolowasan ng ilaw. Si mga pabor-pabor yang katong mga kandidato, dahil po gamito ng Casureco. Yan. Saka hilingon taman kung di man pinagbabawal na maglaag kung talagang madiklom sa area. Ang gusto talagang mangyari, kung may idinagdag po kamo, iparehistro sa Casureco to. I-update ta sa record ta sa Casureco. Minsan pa tayong tiglalag itong halangkaw na kilowatts. Maliwanag na maray. Watts, sorry. Langkaw na wattage. Kaya nangyayari, yan, makonsumo po yan na maray. May announcement pala tabi radyo man mani. Kang nakaagi po pala na Friday, kang nakaagi bagang semana, naging guest ang Human Resource Division. Si Ma'am Jo saka si Ma'am Tess. Nagkaigwa pala ng adjustment duman sa schedule kang basic alignment training course in DLTC. Sinaipaluwas ta na schedule is July 17 to July 31. Ngunyan move po yan ng July 24 to August 7 na anong schedule. Po? Para yung manggiraray 15 days. Nahira lang si pagpuon po kang training po. Instead na July 17 ang sipuon, ngunyan po July 24 na tabi radyo man man. Yan si gusto mag join hindi sa tuya ang BLTC yan mag-submit lang ng application sa Human Resource Division. Hanapon lang si Ma'am Jo or si Carol para sa iba pang mga kahaputan. Okay. Ay gwapan sa rodigdi yan. Kay Ma'am Nimpa Aguilar para dangog kang NX and si Ma'am Nimpa ang president kan NX KFCL. Sabi niya good morning. Good morning sa Indo. Suod pawara-awara ang kuryente digdi sa Camellia Heights. Kararayan 3 times pawara-awara garo Christmas kang nakaaging aldaw saro po yan sa na-discovery. Igo kitang tigribayan igding igo kaya tabi radyo man mani kitang mga electrical hardware materials na naka-install na nagbabaga po.
nagkakausap po ng mga power trip off. Ano po? Kaya yun si Camellia Heights, kabali po yan sa mayong kuryente ngunyan. Ninuli po tating hiling tanganin ng linya kang feeder 51. Nasa feeder 51 pa lang si Ma'am Nimpa. Yun po yan tipig susolusyon ng tangon na aldaw na initabi Radyoman Mani. Dahil talaga may mga record, base sa record nista, talagang nagkakaiba ng mga power trip off kita. Ano po? Minsan pati banggi hapon yan. Yan. Iyo po, apektado ka mo, pigan ng suman kan Kasureko. Magtaga-browse po sa FB, sa ka-live kan Kasureko. Mas dakol ka mong maaraman, And, noarin daw po, makakaabot sa Muya ang pagdadakop. Sige po, i-coordinate yan sa Muya, ipapaabot mi sa Kasureko 2, Si mga sadiri mi pong messenger, tangarig medyo secret man daat. Taday po yan pwedeng i-bulgar. Dakulon talagang nagpapaabot sa tuya. Igwadigding challenge, tabi kasamang Rener. Sa hali ki Ma'am Sara Huwayon, paano po kung may sadiring tao sa Kasureko si illegalista? Ay mas grabe ang penalty gani o para habunin kuryente. May sadiring tao. Dahil man nyaon sa Kasureko 2. Halimbawa man lang, nagsabi siya. Pero pinsan. Tapos yun nag-illegal connection. Kang mga nakaaging operation kang APTF, ang nangyari tabi Radyoman Maning, pag may mga pinsan, minsan nga iyon ang nadakop. Yan. Di sa may upper barangay kang naga, si pinsan yung nadakop Kaya, dahil naman yung tigtotolerate tabi Radyoman Maning ang mga bagay na yan. Isipon ta na lang po na kita po si mga nahabo na kuryente, mga nakonsumo sa pagi kang illegal connection. So si pag-direct tapping sa linya, iyo po yan si tigbabaranga-banga ta bulan-bulan sa tuyang binabayadan na systems loss. Kaya normal, may manggit ang pinipili. Pag minsan mga sadiring tao talaga, minsan sadiring tao kang minsan mga politiko pa. Yan. Pero sabi tangani ang implementation ang sa tuyang apprehending team talagang may manggit ang pinipili dan. Basta nagkaigwa ng violation sa RA 7830. Okay. Tabi, oras ko niyan, igwa na kitang 35 minutos makalis ang alas 10. Congratulations kay SM Ed Ventura. Yan. Nag-aantabay. Sir Ed, congratulations. Yan. Thank you. Congratulations man kay SM Al Oban. Yan. Happy birthday, belated happy birthday. Nagdaro man kami sa Albay, kasama ng Rener. Sayang dahil ka nakaiba. Ayos pati si Porma mo duman sa taas. Yan. And congratulations. Good luck kay SM Ed. Yan. Yan. Mairibahan pa kita. Mayo na madigdi sa tuyang live tabi kasamang Rener. Oo, yan. Sa liwat, congratulations naman sa mga nanggana. Si mga dahil pa po nag-claim, pwede na po magpasiring sa mga opisina kang Kasureko. Kung gusto po nindong mahiling, na yaon man sa Facebook page ni Kasureko 2, itong resulta po kang raffle. Yan, pwede po nindong mahiling po duman kung kabali po kamo sa mga nanggana. I-claim na lang po sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. Yan, okay. May naman siguro. Okay ka na, Tabi Radyoman Man? Okay. Mayo na digding hapot. Pigihiling ko pa rin sa hotline. Kuyan lang. Igwa lang saro. Good morning, Radyoman Mani. Ask ko man kung igwang ina-schedule power interruption sa aga, lalo na sa Mataurok, Minalabak. Mataurok. Sa kanya po mayo kita ning schedule dyan, maipang nakakaabot sa kuya. Tang araw ko next week pa, Martes pa po dyan sa Minalabak ang schedule. Okay. Pero day ko araw mong kabalang Mataurok. Garumayo man
mayo man mataorok. Pakicheck man da kang mga illegal welder, ano? Ayo po, yan. May mga nahiling. Kaya lang, sangon yung mga welding machine, igwa ng mga, anong apod kaya? Itong sadit lang. Sa diring ko yan, ano? Hindi, bako na itong makonsumong maray. Ayo. Naka-attach na duman sa indang machine, ano? Minsan 220 lang nga kaya ng paandar. Okay. Itong ang makonsumong maray ito, dakulang welding machine. Alright. Okay. Ayo. Yan, ang tabayanan, UNC. Yan. Congratulations, Kiraray sa UNC. Yan. Ayo. Second place. Wow. Okay. Thank you sa IMJ Interactive, si Jane, sa kay Ian. Siyempre, sa pag-iribata dyan sa DWNX. Radyoman Ray. Sa imo tabi, Radyoman Manny. And sa ngaran po, kang maneman to kang Kasureko 2, sa pamayo po kang sa moyang General Manager, si Mamilat Candia, at sa Junta Direktiba. Sa panginginat po kang sa moyang Board President, Director Gay Loreto H. Pabines. Ini po si Rener po Pabukay. Salamat po sa pag-antabay and God bless po. Lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureko. Kasama oras na para magluway-luway paaram. Masunod po ang UNC On The Air with Dean Kenji Hemenea. Kasama sa pangarangkan serbisyo publiko, Kasureko 2 sa sin DWNX AM/FM. Kahit pa Lado teknikal niya si Radyoman Ray Gomez. Kaibanan sa tuyang mga mabubuot, magagayon, magagwapo na mga OGT ngunyan. Thank you. And mabalos kan sa indong pagantabay. Ako po si Radyoman Manny Basa. Tatak Arimen, Radyomo Nationwide. I feel good. Kasureko 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. At pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo asin di maglobo ang bayadan sa kuryente asin mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips.
Kapag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulong. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2.